Semoga suatu saat nanti Allah berikan rezeki lagi untuk aku, untuk teman-teman untuk bisa datang ke sini lagi ya. Uh, uh, mewek nangis sendirian, jalan sendirian, ngomong sendirian. Setelah sholat jamaah maghrib di masjid baru, aku memutuskan untuk masuk ke pelataran Ka'bah sekaligus untuk jamaah sholat isya Oke okay, aku baru selesai dari sholat isya kemudian uh, masuk ngaji Quran, okay. terus habis uh, rombongannya udah pada pulang duluan karena aku tadi minta tinggal kalau mau pulang duluan nggak apa-apa. Ternyata Pak Riku juga pulang duluan ke hotel. Sekarang aku pulangnya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim berani berani udah hafal jalannya dan insya Allah aman dilindungi sama Allah <tuh> sekarang sudah sampai ke pintu keluar 79 tuh ini Pak Aji. ini Pak Aji. pokoknya keluar masuknya di pintu 79 terus WC 6 lurus gitu pokoknya ada tower zam-zam yang jamnya gede gitu Kita nyari wc 6 di depan sana, wc 6 jadi teman-teman. Kalau misal uh, umroh dan terpisah dari rombongan, atau memang pengen menikmati uh, apa, Mekah sendirian gitu ya, teman-teman harus pastikan. Teman-teman tahu betul jalan pulang perginya, pulang bolak-baliknya dari Masjidil Haram ke hotelnya harus paham betul itu ya, jadi mantep. Nah, insya Allah selalu dilindungi Allah Jangan takut Tapi uh, biar nggak capek aja sih Kalau nyasar kan Kalau nyasar itu kan muter-muter jauh gitu tuh. Sementara kan uh, luas banget Ini luas banget Nah makanya kenapa Insya Allah kita mantep dilindungi Allah Cuma kita cuma biar nggak capek aja sih Kalau kita paham betul jalurnya gitu Jadi nggak usah ke kanan ke kiri muter-muter gitu ya dan ini jam 9 guys nih jam 9 jam 9 ini masih ada yang baru datang berdatangan mungkin untuk ibadah umrah tawaf ya dan <tuh> kita besok acara rombongannya kita ada tur ke Toif dan sorenya insya Allah agenda umroh untuk yang tadi untuk yang tadi, ya, rangkaian ibadah, uh, rangkaian wisata turnya ke Mina, Z, uh, Mina sama apa tadi ya? Musdalifah terus Padang Arafat, dan uh, apa namanya uh, Jabal Rahmah. Kan uh, sorenya sebenarnya ada agenda untuk umroh, tetapi semuanya pada Gempor per sekiur karena uh, naik Jabal Rahman itu panas banget tadi cuacanya dan aku oh, oh, aku lupa nggak pakai sandalnya <laughs> aku pakai sandal dulu <laughs> sandalnya dilepas tadi waktu masuk ke masjidil haramnya sebentar ya. nih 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 pokoknya selalu sedia plastik supaya bisa bawa apa namanya bawa sandal jepitnya ya jadinya enak gitu sebentar, <laughs> Allah open oke okay. yuk plastiknya masukin lagi. Ini ramenya, masya Allah. Apalagi kemarin yang hari Jumat itu uh, apa peak seasonnya atau apa ya namanya ya Pak ya kemarin bilang peak season apa apa sih? Pokoknya. Produk banget dan Masya Allah, Alhamdulillah kami berhasil menyelesaikan umrohnya. Uh, walaupun agak dramatik gitu ya. Walaupun agak dramatik karena sempat terpisah, ada romo yang terpisah. Dan akhirnya berkumpul lagi, Alhamdulillah. Dan bisa menyelesaikan uh, umrohnya sama-sama tadi malam itu hari Jumat. Dan sedih sekali karena di sini cuma sebentar ya guys ah lima hari lima hari atau berapa hari ya rasanya sedih banget kalau udah mau selesai ah, <laughs> kalau ingat pasti kalau kalau yang diingat-ingat waktunya kita mau pulang itu kayaknya menghitung hari uh, di sini sudah tinggal berapa hari kita bisa sholat di sini tinggal berapa hari kita bisa ibadah di sini tinggal berapa hari itu bikin berkaca-kaca bikin nangis kayaknya kayaknya nggak mau pulang, uh, udah mau pulang? Uh, uh, semoga suatu saat nanti uh, Allah berikan rezeki lagi untuk aku, untuk teman-teman untuk bisa datang ke sini lagi ya. Uh, uh, mewek nangis sendirian, jalan sendirian, ngomong sendirian. <laughs> Oke okay, di situ banyak yang pada jualan terus tuh, oh di tapi aku belum sempat belanja di sini karena kebetulan tadi waktu naik di Jabal Rahmah itu uh, kan pikirnya naik ke gunungnya itu kan berat ya udahlah nggak usah bawa tas kita cuma bawa kamera aja tidak tahunya ternyata di sana banyak banget yang pada jualan dan uh, teman-teman rombongan yang lain pada belanja belanja gitu akunya nggak belanja jadi uangnya utuh <laughs> dan di sini pun begitu juga belum sempat meluangkan waktu untuk belanja juga karena uh, waktunya padat ya nggak uh, tahu besok atau kapan mungkin kita bisa sediakan waktu karena padatnya kesibukan dan padatnya jadwal dan uh, <tuh> untuk ibadah kaki-kaki kita juga gempor <tuh> alhamdulillah masya allah alhamdulillah bisa jalan dan menikmati suasana di sini meski gempor-gempor tidak apa apa tidak apa-apa ya nggak usah takut kalau pulang sendirian karena di sini banyak teman-teman semuanya juga sama-sama ke sini untuk ibadah guys ya jadi insya Allah aman kalau di luar Masjidil Haram itu hawanya bisa hangat gitu suhu udaranya tetapi ketika di dalam Masjidil Haram itu bisa anyes lantainya juga dari marmer dan bisa dingin dan meskipun tidak berada di ruangan yang tertutup di depan Ka'bah itu di kanan kiri Ka'bah di, di sekeliling Ka'bah itu tetap hawanya enggak panas tapi ketika sudah keluar dari Masjidil Haram cukup panas Oh di depan itu apa ya rame banget Oh ternyata pada borong-borong guys itu kita lihat, mereka borong apa sih? Oh, borong jam teronggang terus ini bagus saja dah saja dah saja oh bazar ini bazar bazar masya allah keren banget oh, ada pecis ada dalam emas kuningan pelitian itu jadi Misi Om. Ya nggak tahu apa panggilnya orang Arab. Om oh iya iya iya. Hey. Hey. Assalamualaikum. Salallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, aku kalau lihat anak kecil di sini semuanya tak selawatin, guys. Tuh. Banyak banget kan. Nih. Oh. Insya Allah ya, kak. Uh, Pak Riko udah pulang duluan tadi Bersama rombongan bapak-bapak Dan Pak Riko katanya boyoknya udah capek Butuh istirahat Jadi Pak Riko bilang pulang duluan Ya udah, aku pengen ngaji Pengen ngaji Tapi suruh cepetan pulang <laughs> Gak boleh sampai malam gitu Tadi sudah sampai, sampai Gak boleh sampai malam gitu Terus ini jam 9 ya udah pulang aja jadi aku bisa menikmati jalan-jalan sendiri kayak gini <laughs> harusnya sama Pak Riko ya, tapi nggak apa-apalah sendiri sendiri juga oke okay kok untuk <laughs> di situ kalau mau belanja-belanja tuh toko-toko banyak banget. Hmm. Ayo teman-teman aku doain ya mudah-mudahan kalian bisa nyusul ke sini ya, mudah-mudahan bisa segera tercapai cita-citanya untuk bisa ke Masjidil Haram baik haji ataupun umroh dipercepat sama Gusti Allah rezekinya kesempatannya ya amin uh, Masya Allah Masya Allah apa-apa ya aku nggak sambil ngomong ya aku pengen mengabadikan momen dokumentasiin bagaimana aku merasakan vibesnya di sini bagaimana kalau nanti aku udah pulang aku pengen kenang ini ketika aku berjalan sendirian di sini di Mekah, gitu ya. Rasanya biar diingat sampai nyawa ini <guluh> dicabut. pasti ah, ya allah. Oh, oh, di sini agak gelap jalannya, karena lampunya pada mati. Jadi nanti nggak akan kelihatan terang di uh, videonya. Ah di depan tuh Di depan tuh ketemunya jam lagi Pokoknya aku patoannya ya jam Jam itu patoannya <tuh> oh. Nah tuh Jam itu loh guys Nah Ya, nah, pokoknya kalau udah ada jam itu udah deket. Kita nggak nginepnya di jam-jam tower ya. <tuh> di belakangnya jam-jam tower. Rame banget kita bareng-bareng dengan jamaah-jamaah orang-orang yang mau beribadah jadi insyaallah aman ya mantep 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 marah gusti Allah gitu like. halo India Pakistan Pakistan India oh ini jamaah dari India nih okay. <laughs> assalamualaikum <laughs> aku berada di kerumunan uh, rombongan jamaah dari berbagai negara guys Hmm. Ini mah one day non-stop ya. Mekah ini one day non-stop. Lihat aja, teman-teman, dari mulai bangun pagi melek, ini mata melek, sampai mata mau tidur lagi, itu nggak ada habisnya. Selalu ada aktivitas, selalu ada aktivitas, dan ini toko-toko tuh aku nggak ngerti. Mereka tuh pakai libur apa enggak sih ya? nggak capek aku aja lo jualan nggak pakai libur capek loh apa mereka nggak pakai libur ya ya allah taksi taksi Camry guys naik taksi Camry tuh di depan depan hotel kayak gini juga banyak yang bazar bazar obrolan gitu loh Oh banyak banget dan pedagangnya ini pedagang-pedagangnya ini ada yang dari kulit hitam itu mana ya ada yang dari luar negara kan? jadi kayak pedagang asongan gitu kalau di tempat kita tuh ya pedagang asongan dari berbagai eh, dari negara-negara tetangga mungkin negara sebelah itu Hai bos Hai tuh, jualan di sini pakai ditempeng tenteng gitu Oh, di tempat kita namanya pedagang asahan. Oke, kita sudah sampai di hotel di depan situ. Alhamdulillah kan. <tuh> Ih, seru deh kayaknya deh jalan-jalan gini. Aduh kemarin-kemarin ya, sempet jalan-jalan gini karena kalau udah umroh udah bareng rombongan uh, ibadah dan kegiatan yang lain itu udah capek impor. Hari ini memang agak free jadwalnya. Jadi ya meskipun sebentar cuma perjalanan dari Masjidil Haram ke hotel kita bisa ngobrol-ngobrol gini ya Alhamdulillah Alhamdulillah Wah macet gitu Nih ada mau tuh kopernya gede-gede segitu kopernya Masya Allah itu gimana bawanya coba kita nggak antri lift karena liftnya Oke teman-teman, terima kasih sudah mengikuti perjalanan Rika aja store di Mekah dan minggu depan, pekan depan kita akan ke Madinah. Jalan-jalan ke Mekah bareng Rika aja store. Yeah. Oke, okay, bye-bye.